arni rui kecho-i Thilangbung inghan kepabi. Japrajan along election management amei kangni. BJP party atum pen Karbi Anglong Autonomous Council kelik apharman kachesik kachedang. Kardom. Neli Karbi abirta thanbang Thare Chesong Teron. Non birta angton pen arju-ik tha. Iri plengchen arve kejang pen ajok Kheroni ahithi arlo Langbung inghan kepabi pen ajok rat lapen beha bepar keklem atum kesung aphu che-ot nangsetlo. Arve kejang lake non det lang lapu kali. Barla nangle lote arve jangveklo lapen jangvekpo. Lason thakthak si Kheroni ahithi arlo inghan Langbung kepabi ke non chot pu kali. Barla apor arve kejang lote non asonlo kaiketa. Bangso ahithi kepangthirji aphan ke aningkanvang seta songjapo atum pen chakbomlo seta asai amo abang ke theklongle le theklongle. Sonsi aningkan ningkan thonbomlo. Pinpur me kenangsot bangso ahithi along aritin seta armu ke 23000 an chitoto. Lapen 300000 pen 40 anbak ahormu hortar chojor chonam pon do seta lapu-an ahithi kethe aphi ta sorkar pen kelang kepangkre ke ningduk meme alam. Kethenei alam abang dothulang. Lake bangso ahithi aphan ke pining pen Karbi akhei atum manpeng kethenei sar habe ahithi pusi hokponlo mate irponlo. Lapu-an aphi ta Karbi Anglong Autonomous Council pen kelang ponpe ke khei aphan amat ta chetherak meme alam. Customer ওচৰ চাপি, দোকানৰ ওচৰ চাপি আহিব নোৱাৰে, এনেকি বজাৰতো নাই। ওচৰ চাপি ঘূৰি যায়। ইয়াত কিমানমান মানুহ সমাগম ঘটে? এই সদায় বজাৰত কমেও 30-40 হাজাৰ মান মানুহ গোট খায়। ট্ৰানজেকশ্যন কিমানমান হ'ব পাৰে বেচা কিনা? ট্ৰানজেকশ্যন আপোনাৰ 40 থেকে 50 লাখৰ ভিতৰত হৈ যায়। হা, হা, হা। বেছি হ'ব, কম নহয়। কিন্তু আমাৰ ইয়াৰ মিঠৈৰো হেৰি আছে। মিঠৈৰো হ'লচেল হয়। কিন্তু আমি কি কৰিম? আমাৰ চৰকাৰে এই বোকাময়টোত কোনো সুবিধা নিদিয়ে। সেইকাৰণে আমি বোকাত পৰিয়েই ব্যৱসা বাণিজ্য কৰিব লগা হৈছে। এনেকি বহুত কাষ্টমাৰ আহি বোকাত পৰিও যায়। District BJP atum kapinkhat atengsi BJP Bokajan Block Mandal atum chepatirpi pen There niphai 31 arni adap porphai 11 apor pen Japrajan Cultural Complex ahem along election management amei ingnipon. Block Mandal ameiphu Jogeswar Siam pen kachepahemphupon amei along alohi mate observer BJP State Kisan Morcha chunbang Dharmender Kasik chetongdun. Anparta District BJP VP Roland Killing, MLA Dr. Numal Momin, Baburam Bey, TCC ameiphu Rajat Das lapen Babul Das atum chetongdun. Mei along non kevangji MAC kilik ahut BJP pen komat komatsi kethurdunjima bangso alam bangphu kepachini padopon. Non adihu 22 number Sarupathar MAC constituency angkang pen MAC ticket kehangdun atum Kadom Terangpi, Jagat Sing Ingti, Humsing Bey, Lakhiram Rongpi, Hunaram Singnar, Nasing Ronghang, Maiso Timung lapen Robising Rongpi atum henlo. Kachetongdun kilik kethurdunji atum pen isi rat pen kachetoidun angthek chepaklangji aphan apor pisi ketokjir pen chipidun rintilo. Bangso kilik kethurdunji atum angbong pen inutsi party ticket longchotji seta hala ticket kelongdunde atum ta ning oi-e pin pen BJP aphan mathara kilik ahut kacherap kachetodunji aphansi Roland Killing pen pachini pensi laso amei pajutpon. West Karbi Anglong District Bharatiya Janata Party ahin pen There niphai 31 arni Karbi Anglong Autonomous Council kilik apharman kachesik kachedangpon amei kepadopon. West Karbi Anglong District Bharatiya Janata Party ahin pen There niphai 31 arni Karbi Anglong Autonomous Council kilik apharman kachesik kachedangponji aphan Amri Mondol Committee ahin pen 1 number Duar Amla MAC constituency lapen Amri MAC constituency apharman Serdihun aklam along Bharatiya Janata Party amei padopon. Bangso amei along Bharatiya Janata Party pen candidate kehangdun atum abangphu atum mei along kosonsi rat atum aphan kelang ponji ma alam than pon rinti. নিমন্ত্ৰণ কৰিছো 10জন সদস্য আজি সভাৰ এই বৈঠকত উপস্থিত থাকিবৰ কাৰণে। পাঁচশো নহ'লে চাৰিশো ইয়াত উপস্থিত আছে। Mei along BJP WKADC meiphu Arun Terang, EM Amri MAC constituency D U Maslai, halapu BJP WKADC meiphu Arun Terang mei along kejai pon ke non kilik ahut ongdung asong atum kethurdunji aphan kachesik do. Lapen bangso angbong pen inut vetsi longji. Bonsitame opposition keklem akam klem nangne. Lason pulote opposition atum ale dokokpo puta jai pon. Hamphang klembang Parai Rongphar hepatitis B mate cancer akeso kelonglok ajok There niphai 31 arni ajo porphai 11 apor malom bangso pirthe pen chi-o tanglo. There niphai 31 arni ajo porphai 11 apor hamphang klembang Parai Rongphar so pirthe pen chi-o tanglo. Alangli pirthe dotik ahut rat apharman penang an keklem kedam chepaduk ponlo. Lapen longri atomon abirta along ta birta pachetak asai klem ponlang. Alangli kachevoi ahut achor lapen asomar bang kethom chi-o teke. Birta abang ke lapu-ansi kangton-iklo, lang-ik bom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.